واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mwanama Adam Salim, tasi djema la kheri. Ali Abdu Mwinyi, Abdu Shami, mwanama Abdullahi Hamadi. Tosana salamu dju yahanyu. Ritsauzana hamara sara jirani pvanu, baishe ngamina muda harumwa ye journal yahangu yinu ndjaka udja pvanu, apvo lazima wandru wendji wafikiri tsi ziya ze direct zinu. Ridje hamara saya, reshelezane mbapvi. Resheleze mbapvi wananyasi wahe ze sirikali za Facebook. Wananyasi walona ze nyora. Ikao ze data ziwatowa harumwa ulemengu, ngwao harumwa mavwara. Ihirimu ya razidani wananya, radjera washeleze mbapvi pvanu. Haina kati mudja pvanu, tswarongoza. Na muda mwindji rangu Ramadhani yandjia, tsiziya, kamdjaka ununa nadi. Sha ra azimia redjea ukaya lazima rudoshelezana. Sono video ya Abdurazak Razida, yaifanya, halafu ngula omwanazioni pvoko yasoma bareni. Wanazioni kana maandamano yahao, wayafanya ho likoli hao. Sha Razida akahandza wanazioni wafanye hama ndaye. Ani wafanye maandamano ya kibidonville. Yapvo izo yadiwaza ndo ukaya wala wanazioni wa hikima, wadjuwa isho wandzao. Yeye hatambiha pvako hadjasoma bareni, hadjo profita amba kaya opposition wako bareni. Izo akahandza. Akahandza wanazioni wasondziani, yadja profita amba opposition waka pvala, haka izo ndizo roho wafanye. Soni mwa wala namba harumwa bedja, wadja pvanu. Wadja sondziani watu, watsubu hamdru waombisa, sha fikiri kamala kweli wala ngwadjuwa rengezi wanike, wadamba ila hao. Wananyasi wo waelewa, wapasha wendzao warantsi. Wandrongwa hunu ngwatsongora uwa. Nula umwe maranya Komori. Wakomori kamsondziani, Wakomori kamsurumbisa, Wakomori djau, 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 djau. Wakomori ngwana akili wabalighi. Wakomori ngwadjuwa utafautisha izo waona juzi, izo waona djana, nizo waona leo. Yo nde maana walo tranquille. Ndjamba Azali ye mtrume. Ndjamba Azali katsina, ani katsina défaut. Ndjazamba. Sha hata mrudinde djeyi. Kana wandru wa siasa harumwa entsi inu. Kana wandru wa siasa harumwa entsi inu. Azali nde mwe move. Yapvo nge ntsone mndru pvanu hangu Brazil, adjuka udjo msubiya amba aso pareni hawe. Ntsone mndru pvanu hangu Mwinyi Baraka Swalihi, adjuka udjo msubiya aso pareni ya sabu ndawe. Zo ndrabo. Amini kwa Komori, wahisa wabalighi. Wahisa, ngwarambuwao eza djana, na juzi, na leo. Kwezi, sa muda mwindji karidjaka pvanu harumwa ze réseaux. Sha ri observe zindji. Ani riwono wandru walo na nyora wendji ya ukaya rishiya Mwinyi Baraka nyonyi pvanu afanya discours. Mwandzo mngangi mhali, udjo mnika yezi, nguna ndze ya kede Brazil, nguna ndze dja, nguna ndze dja. Mwenyezi Mungu tsi dhwalimu. Mwenyezi Mungu handze ntsi inu, waka hambimini, hammononi, juzi mwakana dhwamana. Ngudjo pe uwa hanyu, yo nde maana ko hamtowani, haitana mamihono ya wandru wadjina. Kwezi, watukufu. Tsidja pvanu nesheleze wananyasi wao. Kazila djana na leo, karidja mdiwazani. Tsena tarehi yahanyu kena paro djo mdiwazani. Ho udziro wa maesha waka mauta harumwa entsi inu. Heta wa mwenje waka mauta harumwa entsi inu. Ho msadjadja mauta harumwa entsi inu. Ho udanganyifu wa mali mauta harumwa entsi inu. Wakomori kwana udiwaza, kwezi. Kwadja diwaza, kwana udiwaza, bo Razida. Kwana udiwaza, bo Hassan Hawani. Kona udiwaza bo Mwinyi Baraka Said Soilihi. Kona udiwaza ni, yapvo hamdzima, hamdzima, na mlawe elewa. Pvanu ngasi en 2022. Kwezi. Untsi wakati kayari dje do sindi, hana mse pale ni mnangezi, mdje mke Mwinyi Baraka, nahu. Yandza ke candidat, yandza ke rais na djipange, ba ngapvo vote 2024. Uro uwo, wasaliso sampanyiha, harimwa, wao, wao, wao. Sampanyiha. Akaya haina mndru ngwandzo yende candidat. Montsi. Haina mndru ngwandzo ke chef opposition. Haina mndru ngusoma mi nde chef. Yapvo, kopvo pvira. Msamrate, kamtsushindo djitsanganya mwadjipanga, rado shindana 2024. Ruone nganyi ya ndo iho wa shindana na Azali. Kwa Komori, kwatsuandza mazati, ngwandzao uzitrendwa. Ngamdjo heya mwambe minyanya hata, mwambe ndrabo hata, mwambe wandika djau, wandifanya djau. Sha namnambiye izo mwafanya. Leo yinu si rahimili ya Azali radja ramenya. Namnambiye. Ye izo mwafanya ramenya nasi. Yamba tarehi mwaha tsi ndayi. Kwezi, wananyasi, mwakana yezi juzi na djana, yaani, mwakana 10 ans za yezi zadungana, mfanya. Aka mi ngamdjo kaya Azali est le mot mauvais. Pourquoi ? Sha ngamshukuriyo wanama, walo pvondze, wako unidunga nali, wako unandzishiya kaya ze argument uko uzonisa, zo za kweli. Djana tsonana na majanvier wane. Wahe bavu ya Mitsamihuli Mbude. Kawona, riwona na wala Select. Bahi wari, waniona mi ndjaka wadjuwa. Sha pvo wandjuwa heze réseaux zinu, wanionao. Wanitsengele amba kaya, sisi wandru wa ezi, si wandru reshu pvondze, si uhudunga nadi. Bahi pvanu si udja hunu nadi. Ngareshelao ridja pvanu wakati wa Sambi, ridja pvanu wakati wa Ikililu, sasi ridje pvanu, yo udjo kandza rihadaye kahari, keri wala hano hii. Hama msoma ndrongo ndzima, msoma ndrongo ndzima, bo Idrisa. Mwana wona kaona msoma ndrongo ndzima. Eka tsangu wa Farantsa ngamdjo, mi ndo fikiri namna, kahana, haina mwasi udja. Ni ufikiri namna, ndjo koro ha aéroport hata nende Mitsamihuli. Sha, rangu Azali yaredjei 2016. Ani ye corona ya kaya baya, ipvo ya bulwa na hadja pvanu. Tsidja pvanu, ngamlalo mondjeni, ngamina ndziya ngambiro. Ndjamba zarata ze ndziya piya, haza mandro. Sha ala kulli hali handisa. Mwanama Steve, assalamu alaikum. Tosala salamu dju ya. Harumwa msafara nakana ufanya Mwali nyumeni pvanu. Naona zahaza ndja Mwali. De même. Apvo ra Mwali na Ndzuwani. Azali, woyi raisi wahe Komori. Ye ntsi kamili ngiyo en chantier. Lazima. Azali tsi kun fayakun. Ngapvo izo sirikali wandzao, ngapvo Mwenyezi Mungu yafanyao. Sha ngamdje, mdje mkentsi tewizanini, izo mwafanya, nizo rafanya, ino kata msudjo mweshelezani yapvo. Wananyasi, mtsidiwaze kamkana yezi, rikahula essence ha 100 euros ritili, yaani, tsanu za mafura kamna ziparisa kamwarenga ha 100 euros. Izo mzidiwaza pvanu, bese karidjadiwaza. Mkana yezi rikawa mezi, kadjima umia mishahara pvondze na umezi na ndini. Mkawa, mkana yezi, yakana mali nyindji. Ono, msadjadja mwaufanya. Nangeze mali msampanya, mfanye zo mwakahandza. Leo inu, ngamwandzo mhime mrinikeleso, na msema bangweni. Na mkubalize débat entre opposants et pouvoir. Ndje mwambe izo mwafanya, na mezo nafanya. Kamna ukiri, kamtsukubali, kamdjuwao, kanyono minyanya. Na apvasa inu Wakomori, kwatsuenshi ha minyanya, ngwandzao uzitrendwa. Ngwandzao uzitrendwa. Mna mwananyasi tsuo, wado ka dafu wa anti-corruption. Hanamba ka hino katsina unaye, ani hatolwa, apvasa nge opoza. Hino katsina unaye El Maarouf, mitsobo maswata, ile sa djuka uhisa. Aya, katsuna haya bwambao, Azali alo vumbulwa, ngedjo uhisa. Ngamdjo kala mwo mwone ihise, ifayi Wakomori, sha muna ndjarisike wawade, sha udjo ka mwade ya angaliwa pvanu. Hata ngapvo wananyasi ma opposants, wena umbiyo harumwa sirikali zo pvondze, hari wadje wasabote, ilapitali ititimu, djo wakahandza waziye université tsifanyiwa. Izo ngadjulwao. Wo madhwamana des Comoriens. Madhwamana harumwa entsi inu, ngwendo mbiyo wahaleze ntsuli, El Maarouf tsi timu, baka ido timu, yapvo Azali ngudjo kana dzina, yapvo henye, kamrantsi. Kamrantsi. Nyinyi mdjamu, kamdjadunga hata ma projet yakaya, mlatse ndrongoo zaka piya. Mfanye msadjadja, mhuzu zi passeport, mlize mali, mdjibiwa. Ono? Halafu leo inu pvadja mndru ngundo yentsi ngamkozao. Apvanu ngaridjo kasala ndjema, sha natsoroha, ngapvo wazambao. Ngapvo wazambao. Pvanu Azali, we hadja hundre projet ya taki ya usetele, haidungu. Hata mashinu wadja waifanya, itsamilwa. Ono. Itsamilwa. Azali, hadja hamba ngwandzo fanya université, ya opposition kabwa ireme hata, apvasa wendji wahao ngwao pvamwana iho. Kwezi. Azali, wakati yaka upvehe portable, wandru wamba Komori raha, wandjao, wandjao. Idja, tsa inu ngerifayiwo. Tsa inu ngerifayiwo. Azali, haritowa hidzani, sha mahara ka ushiona. Apva mso vumbwa Azali. Azali, hariziya ulipvwa, harumwa, ani, hima mirondo ya ndru elipvwa, yende mndru wa handani, yadja raisi, yadja kauta taratibu za ulipvwa harumwa banki. Sha ndo pvale, e ma TPG, ndo pvale mapesa, e TPG pvale mapesa, hawa délégué wanu wandja midjini, yo lipva wandru. Kandru alipva wandru himisa mirondo. Donc, yapvo e voie yahe développement, yandisa Imamu Azali Assoumani. Hotiye Komori ili idungane na ulemengu, yazandisa Imamu Azali Assoumani. Grâce à lui, ze meki zindjiya. Ze banki zindjiya harumwa entsi inu. Hodjuka uhana Mungu tsu hana hamare. Sha katsina manongo hodjuka hamba kaya ngarama undrabo. Mungu tsu djuka uhana hamare. Azali hatimiziye manda handani yahe yaroha. Hare wadja maraisi waili pvanu. Ngarimuzisaoni, ye wafanya. Wafanya. Ngono. Yapvo nge, wakati, mi hamba kaka tsirongowe. Hakuwa Komori ngwa wadjibu. Wallahi al-azim. Ndjamba Azali katsina défaut, ndjamba sirikali ngiyo ndjema piya. Sha Wakomori mana lo tranquille, watsoishiliya razila ne bandi yahahe, ndo ko ngwaelewao ukaya, ke Azali hanao. Ye mana Wakomori watsoishiliya Mwinyi Baraka, ngwaelewao uka ke Azali hanaye. Emanya Wakomori watsoishiliya, ha? Wanu wambao ri ma opposants leo, wadjinika mawaziri wa Facebook, wadjinika dja, na pvo haina zadjiri wasomba Azali. E sirikali ngwambo ngwao niyo, wahantsi raisi, wahantsi djau, wahantsi djau, sha eni zadjiri, pvanu Azali, pvanu Azali, pvanu Azali, alama ka ngwaelewao. Uka ngwaona ndrabo, ngwadjihadayao. Kwezi, watukufu. Ngarishukuru Wakomori. Hakuwa Wakomori, wana hikima. Wana akili. Wo udjuwa upvimisa. Wo hangaliya zatrende, ne ziliyo, na ufikiri zidjao. Zatrende, ne ziliyo, Na wafikiri zidjao. Yo nde mana pvoko wakati wa dosi ndo ho mabareni wo ufu. Bora zika ngandzo yezi so pareni, ndaona Mwinyi Baraka. Sha kapvatsi udjo mdungani. Kapvatsi udjo mdungani. Rangu 2019, 2020, 2021, 2022, ngasina 3 ans. Wakomori wamwelewani, wamremeni mbuda, kamtsukubali wele wakawala mremwa mbuda. Mbabuha hata, mrowa djanaza hata, mlatsa makalima hata, Wakomori ngo tranquille, ngo malaoni hawo, na udjuha hawo nda ila nemba iza hazi zahawo, hakaya wamwono ni juzi mwakaya, ngwa unao lewe zilio. Yo nde tafsiri kamdjaelewa. Halafu na wakati mrongo wao, Wakomori ngwa undasi, Wakomori ngwa omba, bora zida, ngawe nando. Ye uwo ndo pvia djo subilwa mengu dungo razida ho dingoni. Ndo. Pvwa kale wo inu kweli wo danzwari, ani, ntswelewa hata. Hako Komori ngwasongoshele ya isuha ya hawo. Wakati wadjemba shombo ndzima pvanu, razida wairenga waihuziliza wa Maore, Wakomori kwenye duwa zazo ngo iso. Wakomori ngwashelea usiku ka uwitso dirishani El Maarouf. Apvo kona kaudjo abazizwa ni razida leo. Ye mndru tsina ubo razida rawa hata. Wewe hudjuwa Hassan Machindo. Hakade aba jamais ntsutrendelwa ni razida mimi Hassan Machindo. Mene hudju. Naye. Ngadjaliya mka pvwadzima, haukontre hata, hauka kaudjuwa. Omnyanya wahaho, no msadjadja, nizo tarahafu zahaho. Kangwesheleo ndo bo razida kati hezi asizi. IPDC mwana na Hassan Machindo hama na rende. Razida ma pvanu, mwanadamu, mwende mwonana. Hassan Machindo na Docteur Abdul Karim na nusu, wamba ngarendao. Hata Razida Mwinyi Baraka, samahani. Mamadou, hanika Hassan Machindo haki. Ono, amba ngakana haki. Donc, ye IPDC, idja, ikana wandru wa ireprésente, madhwamana hata madéputé. Wandru waka madéputé. Apvo nge, ngodjo kaya ho udora uwa. Wambe minyanya. Sha encore une fois ngarishukuru Wakomori. Haka Wakomori ngwao djuma humrema ni mbuda, na nyi kamtsurambo kamrema mbuda. Mrauwa hata ngasina 3 ans. Wakomori ngwao pvimisao. Izo ratsona ndazi. Izo ratsona bo malide ndazi. Izo ratsona ndazi. Ze mali za djarume ntsi inu. Yaani, rambilwa zo belwa. Rangu projet Habitat, rangu mapesa mwari 800 milliards za Komori za ndziya. Izo raisi waende atswamba. Rangu, hani. Mapesa watsotamba ala mantiti, harumwa ntsi inu. Watsoma ndrongo ntiti adjiri harumwa ntsi inu. Ole ngo ndari ni keleso, ikari, na mridjeze be wardjo fanya ndo. الآن وقد عصيت من قبل. Leo na wo msa mkufuru juzi. Leo msa mkazo zo nonde. Wakomori ngamhukumuni ngamba, na mridjeze rdjo fanya ndo zo zirizi. Bora zina. Komori tsi wajinga. Komori tsi wajinga. Wakomori tsi wavushukura. Wakomori washukuriya. Wakomori washukuriya. Mwanama Ali Damir Aziri, tasi ndjema na kheri. Mwanama Malide wa Djau, tasi ndjema na kheri. Nampartage ye video yi. Apvo nge, ngamwandzoni mwambeni ukaya, ngamlao hasara. Ndjambe sirikali inu ketsina défaut. Ndjamba yo ndjema zaidi. Sha ika ndiyo, ikana ze sirikali zaka pvanu zapvira. Rangu 2006 hata 2016. Na inu iliyo, bado Wakomori wasa waelewa ka keri inu. Kayiri inu. Wo mndru ulo mjinga, Udjuka handza ambe arikeri nyinyi. Izo wani wo mdjinga zaidi. Labeka, Wakomori, wananyasi mlo pvondze. Apvasa yinu ye Komori idjidjenge. Ha namna hindri, hayina ndrongoo ridjo ufanya harumwa entsi yinu za usupporti. Karina urenga msaada pvondze. Pvasa ngapvo compte spécial ya isa indjia mapesa yawo, ili ridjidjenge rifanye ndrongoo zahatru wasi. Wakomori, apvasa rizambao kartsumia mishahara. Dja wandru fulani waka pvanu, pendant 10 ans, wamia mishahara hata raka wa mezi. Raka wa mezi. Mbapvi milio ketosho. Wana ba alhamdulillah. Baraka hule. Kodjuze ko, izo ngazidjiriwo. Sha tsena ndrongoo undao yentsi. Wanu ngwaundao yentsi. Kwezi. Wananyasi mdru dunga utsizamba kayini mdru dukandza, nimbitse direct tsi problème. Ngamdjo mbitsa, ngamdjo mtsaha ndjiye. Na nikema fikira heka ngwandzo ngudjorenga, katsandza basi ayo wandzo ndjiye na demande. Donc wandru wanu ngwao hama pvanu ngwarishangazao, hama pvanu riko pvondze karitsuwadjuwa, hama pvanu rikao yenshi pvondze ridja ngaronao zilwa djina. Rienshi pvanu. Rienshi pvanu. Mwana wa Malika, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtukufu mdjamalifu mwana Idrisi. Baanda maha mengi na utamani nihuone, vraiment, leo tsi ya furaha. Na uko wone Afrika mro, de udjibe matso udjitsatsaza. Rikana ndrongoo za kauri, wakati kaupara, uka wakati wa hazi, wakati wa mwindji. Zo ni kweli, abo kwa matravo, kama ni tsi mnafiki. Yes, yes, ndrongoo. Salama. Ndrongoo na kuchallenge ze abo. Naam. Na wananyasi wani. Au wananyaho, neka wakubali. Mana wani haraya, wakubali. Na waelewe si kweli bo dingosi. Kantsi, kayina hwendra, rangu 75 tale ukala waningiye. Ehe, wale wakaya wala wangiya, eza zabadiliya hindri. Abo ndzo nambiye zabadiliha. Mana Ali Swalihi haka pvapvo. Randzuwani Ngazidja Mwali, haswa Ngazidja, mwinyi ashaddu, kaka msahamu moni. Hafu, leo, pia je mreni, msumaka, mtashon, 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 mtashon. Ebo, zizi. Deux. Ahmed Abdallah Abdurahman hadja, baada ya homo hudja hadja. Yerifanya. Wakati ko lazima rimwakompanye. Iwa kamba ne haka tajiri, akana akili akanayo, bergerie mitse na country ya waye. Hadja halawa. Badoyi, ezi isa kaza isa, rimbe ha Djohar. Rikutsina djaribu wa sosi la mbe ha tsena. Hata rwaswili leo. Badri Musa na leta sambi lulo wa mdeli yao. Ninga waka wakombre makondo. Ye pvanu djo hudja rimkubali dobo mwe. Mwana mama Lide, pvanu hamba ndro, pvanu ndo Wangazidja. Pvanu ndo Wangazidja. Mimi ngamina video ya Razida, yakaurema Sambi juzi, yambe Sambi djau, Sambi djau. Leo nde avocat numéro 1 wahe, avocat Sambi mwema. Donc, pvanu, ewa politicien kinyume nezi leo, wa wandru aurambe Wangazidja, wahani, omuhimu hawo, wahundre mndru, udjo, wadjo msasanya wakane ezi. Wano, donc, eka, waona ukaya, pvanu kwa wati, wadjango Ngazidja hunu, maandamano na hamba djau, sha mwana ya Malide, Randzuwani na Mwali, wawe sha hawo ngwaze maesha yende ngamhambio. Azo ni zikweli, pvanu zo ni zikweli. Pvane balbala, yo ngiyo na Razida na Mwinyi Baraka hunu ngototo minyanya. Sha, hayizo, sha, wo warata washa wapara. Mana wo warata washa wadunga na wazaya. Aba siso tarunde leo. Mana ema président ro Komori, na nyese leader mdzima Mndzuwani. Au Mwali ya paro hima, atize sheri président. Nyinyi Ndzuwani Ngazidja, na nyese mdzima. Kapvatsi na Mwali na Ndzuwani kapvatsi. Uka watsi. Ye ma président wa Komori pia, ate ma diaspora wadjikaza wopvelo kwema ma ashadu wa hitsanga. Ne bora ya lawe. Bora ya lawe. Nyinyi, nganyina mwendreyo kausi hame maso yatru. Mama yangu Idris mtukufu. Narikubaliane ke maso mana le ganyi mataleo, hasibabu ya wanyongazidja. Mimi ngamina analyse ya hangu, haka mdjo kaya Ali Swalihi haulawa, Wandzuwani wa Wangazidja wadjibiwa, ono, Mada Abdallah haulawa, Wangazidja wa asondziani, haki hau afu, Wangazidja reme bora, amdjo kaya, ngasina uwade ngamkubali. Wonu uwade wa hafu ngamkubali, ngamkubali mwana Malika. Angalia, wo wade ika mwana nyangu Idris ukentsi wa kono porlawa. Bon, ngamlo baba mestenge na bandu batiti. Wone zedjiri bo zizibadjini. Naam. Wone zedjiri bo zizibadjini. Tsina maha mina na kensi, na kensi pvani, tsiwambia, tsina tsiwatoreya. Kamtsina usiku mdjo shinda muhedze président Mbadjini. Hauka wandru djeni wadjandza, wadjipvendzi, nge wakatondwa wandza wandru wadji. Na nyi Mbadjini nyi kamandzana. Ya mfrileni mwe yalo juzi, c'est pas le moment. Unu tsi ndo wakati, waka wahibidari ngapvo parti CRC, ngondo wafanye mkwezi. Wakati kao ngasari ma problème. Ama no muhono wa kume, kausi amini muhono wa poto. Nerishuwa uka pvani nga ma manipulateur wa préparé wao. Ka pvani nga rino kamzila la CRC, neri zori fano kubuhari. E sirikali wontsi wakati daba. Uwo ngena renseignement tout prix. Zimbili yao. Wanyu mtsofa ibu djuyo lindu. Idjo kika mtsofa kaba no, ngapvo tsamuzo buhari pvanu. Ngapvo mtsu wakati kaule Mbadjini, kebidi mdjitsanganye. Mbadjini tsika ulinda. T'as un peu d'analyse, tsika ulinda, wakati wa vote, amba usija vote, muhime pia Mbadjini mdjitsanganye. Parce que déjà, on a le temps. Unu wakati lazima ni ritsanganye Mbadjini, rifikiri Mbadjini ya meso. Mais c'est pas le moment. Kamsina wakati, kamsina wakati. Kamsina chemin au passé. Parce que mutsa zamani mtiti, babo déjà ngamwoni mwamini ndrongo. Yabo sirikali katsonika nafasi. Mwana Malida mdjonika, mdjombia mfano pvanu, udjo sem ani ye, simkomori mngazidja wandza hindri. Aka mimi ngam amini. Uka ze ndrongo zifanyiwa Ndzuwani, ne daula wa Ndzuwani ngwashukuriyao, yo tsiono. Aka mimi uka ze ndrongo zifanyiwa Mwali, ne daula wa Mwali ngwashukuriyao, yo tsiono. Eha, mdjo uta mwana Malide. Mwana Malide. Mkomori de safi wa sirikali, yedo bala mapesa, enka mdru, oba boshoni, renga, renga, renga. Rika hizani, rika na tabu za mzia, rika na, izo pia mwana Malide, zipvunguza, nga zipvunguza hena usiku. E mkomori nga uta zindi. Aba sharta mbao. Rivumwa Mbadjini pvanu. Mbadjini ngona mwenje 24 sur 24, omwenje wa djuwa. E Mbadjini kamili. E Mbadjini kamili. Hata wakati ori ni bwamba pvi hunu hata hambu. Mashallah. Aba sharta mbao, ye ndzia yangu Hamtsudja hata Mbadjini, mashinwa ngo ifanyao. Mashallah. Mwenyezi Mungu namnike biswara yatimizi zihazi zizo. Mwana Malide. Amuni koda saya tsena. Aba sharta mbao ye mashinwa, wane pare ya rangu Mtsangadjo Dimani hata Fumbuni. Mashallah, mashallah, mashallah. Juzi pvanu ye fo Saudi ikubali ye pare ya Mitsamihuli hata Bahani, na panda hata nyuma za Mvumbari. Ye mkomori kwezi mngazidja ngandzo hindri. Mwana Malide. Pvani ngalia. Daula ya ufanya. Pvani ngalia. Shingazidja shahatru, besho kurenga dhahabu. Umtini ayo, umtsimaka yowe, yo dhahabu. Asoka mbe yowe, yo shuma ndo itiyawo. Ne ngorokele dhahabu, be asika usefanye shuma. Ne sika baba mfanya to. Ba iyo de namna, iyo de namna ma opposants waliyo. Doko, ngwaona uka zinu ndjema, tsena rambe zinu mbi habe wanu. Ma opposants za kwesu hambie, ma opposants wavili. Wavili, ah, ba, d'accord, d'accord. E ma opposants, Idriss, j'ai plus de 50 ans. J'ai plus de 50 ans. Ye ma opposants wako na sirikali wo wapviri. Oui. Mana wako umanihana, wako wana ko bubuana, beka basi mda parongia, harumwa vie privée mwananya, tsoko wontsi. Kinyume, mana nyume kwamba hari mwenye baraka, uleka para mwenye baraka, mwenye Said Swalihi, ya uka baraka ile, wakati alo poro pvale, ya tsambaza we mapesa, de wana wa Moro na kompara mwenye baraka. Ilo. Ayo. Naam. Ule yo para Mwinyi Said Swalihi Ntsudjini, ule tsi Mtsudjini, ule hawo, ha Ntsambu, mari wa sha Ntsambu. Ne Kingazidja mwana wa mama, etsi wa baba. Wapvo Ntsudjini, ne Mdjeni. Apvo tsi kotambila amprezi yapvo. Nuhambe ka mwananyangu mtukufu. Ye ma opposants de wapvira. Mana kapvatsi opposant aparolihidza mtru wa sirikali, zangoni au mwana au mdrumshe. Pvapvo wodo wakozo shoka utsaha. Wako bubwa ndo na ora président, wako bubwa ndo na hata, kapvatsi papa aparo dévier. Ema opposant lole dja hazida, ya dja renge mwana wa Azali, afanye mwa debani ha, ya renge mdrumshe Azali, afanye mwa mdrumshe. Yani, mi ntsuelewa. Ha? Wala pvapvo, aika mwade, eba nuko mapozo ko hindi. Aika mwade ke mwade ke eba nuko ka mwade. Haini pvanu kafanyishiha, ma opposants ngwatso wa par défaite ya président, ili wadjo wa hime wa mwanihe. Non, ye tsi politique, c'est pas une politique. Ouais. Ilo hau. Sha, na wake makini wale kano kutonga zidja. Na mi, Idrissa, nswambe zikweli. Na ruweli dama, un, deux, trois, na riluwe. Mana suhambe bo Idrissa. Reka harumwa un, deux, trois ini, wanyu Wangazidja kamnori nike nafasi wasondza na wa Mwali. Mana kapvatsi présentation djo wapvo tafanye, il faut mdunge ha shari. Ye yapvo imesha ndiyayo. Imesha tsi ndiyayo. Mana Ron Al Swalihi, Mad Abdallah, Djohari, Taki, Azali un, Azali deux, Azali trois, Sambi, Ikililu, Azali un, Azali, non, non, non. Kapvatsi mshandjeo. Be kula muhima upeu. Haini wakati lazima ni ufikiri, rifikiri ntsi, muhima ngamwangedzo upeu. Na ritsambaze libotsi. Mndzuwani na hukumu Mndzuwani, Mngazidja hukumu Mngazidja, dje ruone. Ndjina maka kamna ushakazidja pia, Mndzuwani pia, wallahi. Mwe ozi, ata mwambia président Azali, kana tsambaze, basi pia mtsolanga dje mdji Mndzuwani, yenga mwambio. Tsena Mungu atsoentsi na motso zona. Mungu atsoentsi na motso zona. Mwana mabidi karina utsambaze ntsi, yemba biongo djo kaya, swasa karina uki. Tsambaza, katsutsambaza. Katsutsambaza, yo Ndzuwani, djapvo ko Maore ye Komori. Ndzuwani ye Komori, Ngazidja ye Komori. Be naridjigérer. Sho ntsahao, amandzo heli shiso shidjigérer. Naam, naam. Wow. Kasitsambaza. Amandzo heli shiso mwananyangu mtukufu, warenge dhwamana zao. Rangana bahali kweli Ngazidja mdjendese. Ngazidja mfukara, basa Ngazidja nane. Endo vile ulichokorega Ngazidja nane. Pvanu mwana Malide, kama ndarangaliye. Pvanu, mwameteka zamba hale. Abanga, Ngazidja kashidingoni, zaidi. Ono. Donc, zo, wameteka zamba hale, sha kanta nambe. Mana sho Ngazidja, ngwadjo hamba, Idriss Mure Mangazidja, sima de pare. Akasikia simu, hasa fanya hazi, kana meza kweli. Wanu sisi na sungunu ngarindao mdjomba hangu, mwana mtru hangu alo Ulaya, warere, kwadjarere arwade. Na bo warandzao, sirikali kasufanya. De ze droit za hatru. Kabla he droit ya hangu, he devoir, he zo nafanya ndazi. Apvo nge mwana wa Malide. Pvanu, tsangara shirijane. Rinanguliliane. Rize wale ntsi inu huzamba huzamba nadi. Ke ntsi inu, ketsina besoin ya mazati. Ngandzo wona haya. Ngandzo mrudjo wona haya. Mimi ngamwambo ngandzao, wandru waremwa mbuda. Ngandzo mbuda wandru waremwa. Monsieur le Drissi, trop tard, d'après Imam Azali, trop tard. Kana ushikufanya ndrongo iyo. Ndrongo iyo, yo ngamra, yemba tsohe ya ugwa, Djali Swalihi. Na amba ika mfiya. Be aitowa pvandza titi kano shinda. Angalia mwana. Na bia mwana shije ntiti wa sa tsena. Pvanu pvo djana tsifanya vidéo direct. Pourquoi? Mana tsiparwa Ndzuwani, tsambulwa ka pvanu Ndzuwani hunu kapvatsi lekoli zibana zinoka, ye mafundi, wasitsaha, wahedzwa mshahara. Moi, je me demande, ya ntsudzuzisa. Ka epva ni rangu 75. Rarenge indépendance ta leo. Epva ni mafundi wanu kayadjidai ndrongo mpaka de à la fin d'année. Wakati kwa zona pesa examen, BEPC, bac, CEPC, kadha kadha. Hali wao, kawajisubiria, wafanye examen, wambe sirikali ka ngarifanye examen, wana wavance. Sha umwaha udjo ngarifanya année blanche. Kasisomesa. Hata mpaka mazimenatu kadha, kadha, kadha zifanyishihe. Ndrongo itsu, yona kayo ndjema. Sha henu wakati wa parafait d'année, mdje mtegoba. Mtrouble wanazioni, hata shuma wasomesa zilawe. Sebo simezao, ezi examen zahidja, kawapara, kawasa, eho kudjo koparadji. Nemba mwasomesa, uzo watrouble, hata wote zilawa. Yapvo, msomo wa Komori, no, narambe zi kweli, ka yapvo, katsa mwa rudjo waswili. Mana yo dhuluma, mengoni mwa dhuluma kazofanyishiha. Tsena yo dhuluma nkuu. Mwana mama Lide amedinga ndo amemba habari na rimne tirimushi mbali mwana mama Lide. Tayib, tayib, barakallahu fik. Assalamu alaikum watukufu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngamdhani, hama tsi homo hudja mbapvi harumwa ye sujet sha tsi ndi tsidiriki. Mimi tsikandza ndedje mbapvi dingoni. Ukaya mimi zika huntabisha, na ma Idris na ma Lide. Mi uona wandru wamba ukaya ngwona hamu yahe ntsi. Ngwona hamu yahe ntsi yatru inu. Sha masikitifu, mi utunda tsunduka zinu, zinu ndrabo. Pourquoi? Ngapvo wandru wakaya pvo. Période yahe zezi zapvira. Ngamdjo hamba mtsu hamba ndo mfano wahe période ya mheshimiwa Sambi. Wendo tunda wandru wao, wao wakaya pvo nusu yahao, wafanya omsadjadjo wahao. Wadja waona uka déjà, wasa ani ezihisa, waroha. Sha wadja wamba ngwao ma opposant. Na pvo, mimi tseliwa ukaya, pvanu opposant, tsi nde upvuo no pveha. Pvanu yo nde ngo ntabisha bahi. Ewe wapvo wakaya pvo, par exemple, ewe hubaliye ntsi ndrongo hindri. Pvanu yo ndiyo ka mi handza, mndru adja nambiyo kaya, mimi tsika poste kadha, tsika ministre kadha, au tsika directeur général kadha, au tsika contrôleur kadha, onelewa, tsifanya djau, tsifanya djau, tsifanya djau. Mashallah, mashallah. Nde ndrongo ukaya mwana mama Lide, wallahi l'adhwim, nde nuka yo huntabisha. Sha leo kutsi harumwa ezi, kotsi ngora mbiyo, uhe harumwa ze réseaux sociaux, undjiye hata za marahoni, kutsuona ko imndru sawa na mbaba haho, kutsuona ko sawa na mdzadze haho, ani miyo didi ngo ntabisha. Na pvandre ndo tunda, na pvandre ndo tunda, wao piya, inu, ani la roue tourne, ani wakaya, kwatsi, wandiso ba ma opposant. Na pvo weparwa tsena. Weparwa wadja, pvala wa mndru waka humrema, ngwadjo rambiyo, go, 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 waridi wadja. Wadja waridi waka usheo la Sambi, na pvala waka dona Sambi, wadja wangara mheshimiwa Azali, wadja wangara, ridi tsena ngwapinise o la Sambi. Donc, indiyo, ka mimi tselewa ma politiciens, wanu mwana ma Idris. Ngamdjo hambiya hadisi, tsika tsiono mheshimiwa wahatru, Monsieur Ridja. Neze Hassani Hamadi, ne waona kadha kadha, neze karihila na wao. Pvanu tsawo mi tsidjo ndja ndrongo za politique. Sha pvanu mana kaundji ndi, e sujet ini intéresse. Pourquoi? Parce que narirentsi. Lewe kakutsi, nge bidi ureme ezi, sha hama stay. Zidwa izo kazina, parce que pvanu heni wakati Mwenyezi Mungu atukuza shumbe sha. Wallahi l'adhwim kapvatsi mndru aparo shinda shira mbezi. Mndru nafanye hata bo Idris. Djeli ka bo mwana ma Idris kana ezi hata sha ngedjo roha. Pvaho wo mimi tsidja ngamdjo kaya pvo irohe. Ani pvanu nge bidi mndru ado dji prenne conscience. Ukaya, pvanu ngami maudu ngamdjo roha. Enge wo yapvo yakaka dja roha, mdje djo hudja. Sha bo Idris. Ridja, mheshimiwa ridja kaya pvo. Ze karihila. Ze waona shida ni wavumbu watukufu wao wakaya pvo pia. Hayi, epvanu leo mwakaya, mwaroha, mndru nadjihime, yarambiyo ka mimi, tsika ministre kadha, e parcours nefanya, tsifanya djau, tsifanya djau, tsifanya djau. Ntsi yahangu ya avancer pvwangayo. Pvanu hini yadjo udja mwana mama Lide, hatsofanya geste iyo, ukaya hafwalike mbano ngo hahantsi le picha. Hayi kurantsi bari djo karwaswili. Sha ntsi, apvo mdjo ya harumwa ze réseaux sociaux bo Idrisi, nihupvuwe no pvuwa hata ndjeza mdzadze haho, wanashe waho, iyo ndiyo ndingwa mboka, unu mnyanya. Mbona tsokantsa stahamili, hata eturo yahe idje, yadje yafanye izo woyi yatsofanya. Au izo Ahmed Kiko atsofanya, au izo Malide atsofanya. Pvanu iyo ndiyo bo Idrisi ndingo ntabisha bayi. Ndi mana kambi tsandza ndo rentré harumwa hindrini. Wanelewa? Juzi ila pvo warafanye direct na ndjia dami nawe. Eze message napvoshe, wa nusra min Allah. Pvanu be singa harumwa le djamvi. Pvanu be singa tsaba mwasho mafundi ngudjo djo hamba. Halafu tsiwambiye, mwandzani wangu tsuwo, wata pvaha ni mani. Parce que ritsi ndja direct dami nawe linu, hani mani. Amba utsi paro ndrongo saba yanta mi ntsina besoin na. Ngwa djira kudja paro ndo damba ndrongo, ndja paro rena ndrongo. Ngamlo ngam. Sha pvanu, parce que tsimwambiyo ka pvanu, nyi zo mfanyao, tsi djau. Ngono. Pvanu horuma, ngapvo tso yambo ka kadja paro hasha. Ngonelewa. Parce que mamdjo hambi haka harumwa hindrini ila heze asizi tsi djau. Akaya, no? Haka harumwa hindrini ka, voilà. Ehe. Endo akaya. Apvo mdjo amba kadja ruma, pvanu tsi sharti mndru ake président nge mndru arume. Mndru udjo nika dhwamana, ridja kanikwa ze dhwamana, za heze asizi. Ehe. Yapvo kadja paro ruma mwana ma tsidjina fayi swalao. Donc, pvanu dhwamana tsi ndo ka en tête, ntsu ya kangonelewa. Heni mndru uliyo. Même si harumwa hazi ya daula, par exemple, harumwa shirika. Ufanyo hazi. Naam. Malide, Malide. Mwana Malide. Malide, ukana urongowe, Malide. Malide, mwananyangu mtukufu. Connexion mayi. Naam. Mwisho Malide. Nge ira connexion Malide, Malide. Chabo, mwanama Ahmed. Pvanu ngapvo mwananyasi andzi hakari ridja kadja kana ha dhwamana karihila kadja kana posto. Bese katsudjuwa karihila, katsudjuwa ridja. Sha ridja, ridja nde mbaba waheze asizi. Ridja ngana ze video mzo Facebook yapvo, yende amba uka kadjaona mndru démocrate hama Azali, nde mndru kana hezi ya démissionner, yarudi yende candidat. Ha? Izo nde arongoa ambia opposition kaya, namnishukuriye, be kale inu nga harumwa voti, ndapvo katsifanyisa assises, imi na référendum, leo ndo harumwa voti. Voilà. Vanga wanu kadja paro kana dhwamana. Wanyuma spécialiste. Wanyuma spécialiste. Si udi wazaraka. Si udi wazaraka. Izo kana kanzu mbili. Wanu raisi. Raisi ni mwana. Wakati no wa ila hule. Wanze dhwamana ndasi wa wezi derulo nizo silo mo biro. Ndasi na nkoze dhwamana. Ezi assises zila. Ridja nde yaka uswarifu ye budget hazo, ze ndrongo zahazo pia. Yapvo kadja kana dhwamana dje. Ono. Yende aka avocat. Yende aka avocat du gouvernement. Kadja kana dhwamana dje. Ngamweshelewe. Ngamweshelewe, tabaka nofanye bêtise. Ah. Karihila, ngwambo karihila kadja kana dhwamana. Ye mndru asaka, yaka secrétaire d'État. Ano, yo kadja kana dhwamana ndahi, kwezi. Wantsudjuwa wowo ngwaelewa uka dhwamana, ndrongo hindri mwana Mamedi, wo muhimu, hindri ntsi yahatru tizama ngamdjei, ngiandza wandru maona haya. Ano. Wantame président ngamdjei, kentsini keswandza makartasi, ngandzo mndru udjo na haya, eka nko dhwamana tangu roho ya hentsi mba alama, maudu ya eshelewa. Ngondi yeba, mwananyangu mtukufu Idris, na mwananyangu Kiko, na wandru kodo mdungo yapvo. Muna mtu watu na mnusuruni. Hautsanu hambe uka karadhi. Be haya wo hayisa. Haya yibiri na wapvira, ra waenshi Idrisi, upviri na ma opposant waono. Sha neka nde ma opposant walio leo, hata wale pvanu nga wana watiti. Nde wahentsa, ndo warungule ma opposant. Mfano mndru dja nde nikurongoa, e mwana hangu la arongolao, Ile ni, ula, alo Maore. Abega. Abega. Donc, wa musikitene ka Abega, ngudu, wawe ne kosi ngi Abega haku. Parce que Abega kasina ye Naam. Lelo hau. Connexion Majid. Ule mbuda juse pada hubini. Ah, dola chauffeur Abdou Mnanuni wala. Maore. Ufanye zimbi za tauta, uloke ntsi Maore. Ya Rabbi. Ibabu wao, wale Faruku, Faruku, Faruku. Mana wakati Ah, pvanu mwana mabega. Ah, mwana mabega. Mwana mabega. Mwana malido, wananyasi wala waelewa ndrongoo ndzima, tsi zambo mwandoni. Ukaya Wakomori ngwawadjibu, hauka warongoa ngasina 3 ans. No Wakomori ngwafikiriyo, ani, haina hali Mkomori tsi mdjinga, ngwesheleyo, ezapvira, ezapvira, neziliyo. Ndjamba nga malaika hunu. Ndjamba ndo arahara. Sha ngwaonao, ngwafikiriyo ezakaya, ngwaonao eziliyo. Donc, apvasa nukadjari wandru wa bani hangu, ngwapvuwao no hamba, hakaya wandru wendza haya, wa kweli, kwana udjuwa uheya wapvuwa hentsi. Donc, zo nara zidana nusa wandru. Sha, maudu, pvanu ndapvo wandzo wadje. Na sera aminu kaya pendant 10 ans, raka maopoza, mna mbariki raisi Azali, hado rambia kamtsideye mndru. Mtsilapvize, mtsitrebwe. Mtsitrebwe, mambo. Djali haka hama dolo leo kedjo sibala. Pendant 10 ans, akentsa fikiri. Ha? Badizi asizi litini, kentswa wa mwali propaganda Azali. Na wakati samba djaka ushanje, Azali kawona, kawishiya. Ne hadaza, mana aelewa ka. Yaani, humana no ushindana, yote ni chochote e Komori ya base. Zidjo handza mwana malido, makati yanu, haina mndru, ani ritowe fikira ya ufanya. Ani, eba ngalazimu rifanye, sontsi ha faida, he, ndo kaya, tizama, kandzo ndo maona haya, pvanu nyambe mawaziri wa pvasa ngwa wema. Tsena mi mwambia, nuwatake wakati, karamba rifanya nayi na rikubali, karifanya nayi. Sha ndo ufanyadje. E fikira lazimu ritsange hindri, iliyo msadja djarambo ka unguo, ulawe, kama nde ntsi hatru. Kena ubadilwa ni sera hau djindasi, bo Malide, bo Ahmed nasi. Ka Idrisa fanya nayi, Idrisa Amira, kabobo, Idrisa fanya nayi. Eka mi Samira, kubali kafanya nayi. E fikira, ani haina mndru ape fikira, he, mtumize, fikira, ya hangu, mwanama Idrisi mtukufu, na nuko de mndru ngao. Tsi zirongo, wala tsi zo zirongo, wala mi ntsu, wala zo tapaka shike kiyama, te siku ntso tsawo. Hukashinde rito msadja dja wa Ndzuwani, rito msadja wa Ngazidja, rito msadja Mwali. Au kamdo amdo nika mfano mili yapvo. De ukama ne heni tisiwa na djikayo. Haizi tsi yo Komoro. E mfano hana handi. Mfano hana usuduwaze. Akabi hangu candidat, akabi hangu ke candidat ene gouverneur. Hadi mtu kutoka ene mtu wa mbele haka si mvote. Mwana Malide, kwe, abo mfikira ma utwe fikira, ngardjo redje mpaka mndru adjina mwana Mamedi, kao, mi huishara ngu hale, fikira zaho, mwana Mamedi, mi huishara fikira zaho, fikira zendza hamu ne fikira boko, wahandza usomese, wahandza weleze ka sirikali, ani, tsi sharti mna kene dhwamana nge afayi ntsi, lazimu sontsi ritsanganye, abo nge mwana Mamedi kadha rudziwengo, ani, fikira hindrini, wadjandza unike, rwalo ne, rwatsoni, rasa mashababi, afaida hiyentsi. Pvanu avant tout, mwanama Idrisi, mimi, ndizo wizo, ikao pvanu, mi tsuambia uka, pvanu mwanadamu ndi hali inu. Mimi fikira ikao, leo, iza mwando ya mwando, quel que soit kapvatsi mndru utsona défaut. E fikira yangu nda ipvi mwanama Idrisi. Heni zafanyishiha ndjema, neke indji, neke mbapvi ntiti, na ritso shukuri ya rangu. Pvanu iyo ndiyo, sha ngodjo hundra wandru. Ikao, mwanama Ali Yusufu, kuna udjo nambiya ukaya, nitrawe wandru wao. Pvanu mimi mitsu amba mi tsi mndru politicien, mi tsi mndru endeni. Sha pvanu mpango uwo ni intéressé, mwanama Ali Yusufu. Narikera, ba mwanama Ali Yusufu leo ke mathalani ngoremo, par exemple, Idrisi Mwili, apvo ntsi kuno tsodjo udja unramene, mwanama Ali Yusufu, apvo ngamu pointer doigt sur toi, mon frère, ukanitrawe. Pvanu inde shirangamizao. Leo, ngebidi bo Ali Yusufu welehe fikira yaho, e proposition yaho. Bo Idri, pvanu ngebidi mfanye djao. Malide pvanu ngebidi mfanye djao. Pvanu Ahmed Kiko ngebidi mfanye. Sha utsamba uka bwame, trawo wandru wao. Iyo tsi nde solution, iyo nakandza niyambe pvanu tsiyo ngwadjela pvwadja mndru yapvo hakomante eli. Yapvo yo ngedjo kahenda dje, yapvo ngaridjo ka wa changer dje. Mndru nadje ya proposer, pvanu iyo ndiyo mimi iliyo pvanu bo mwanama Ali Yusufu. Pvanu mi ntsi ukaya djao, hau djao. Bale fikira yahaho, djeli ke Idrisi pvahe hazamba. Ngonelewa? Mimi eza ne zinlone hamu nizo swafi swafi, affaire nde affaire yaho omsomo. Mwanama Idrisi. Wadjela wenga we, hayapvo, amina akinu kaya, e fikira udjo niki waka wono ka ngiyo ndjema, ntsu amini ka hudjo haraya, kapvo nde we propose. Iyo impossible. Ye affaire zinu za ho msomo, surtout heni wakati grève, ani napvo yo tsombiha, defendane. Pvanu yo ndi kontabisho, wanazioni wandzo wende wa prépare. Ruwa prépare, ruonese. Ngonelewa? Sha pvo ndiyo, miyo nde fikira, nandzo ukaya, wenga oya mwanama Idrisi, na mwanise hata, ye affaire yahe mafundi yanu, yoka watsodo hudja welinda hata omwisoni, owana wandzo wende wa prépare ze examen, wadje warenge ze dhwamana, zahe ntsi wende se. Tayib. Mwanama Medi, connexion itawa. Connexion itawa. Yapvo hata idjo ka uredjei no soka ya. Ngasina muda ridja mumpa unu. Namsamba dula mndru yandji yatso. Ni para pvanu ye nikupea ye direct pvanu. Donc, halafu yo ndiyo mimi nakautsaha. Tsikautsaha mwanama Idrisi proposition yangu ili ridjo djo avancer. Ngonelewa, na ridjibaze swafi harumwa msomo. Idja ngono mimi tsi concernant tsena ndo msomo. Iyo ndo muhimu mwanama Malide. Ngono. Idja tsena harumwa, hewe itso vraiment ngutsunga me wingu ntabisho swafi, tsimkupe akatsoelewa. Donc, idja harumwa bo mwanama Idrisi tsena, eba kedja djoka ahako. Rangalia rafwalike au niveau yahe mahakama swafi. Ngonelewa? Haini mndru anizila uka mndru ngupvehwa mandat de dépôt rangu, mndru ende yahantswa hula hata, yarudi yadje yapvehwa, yadje ya, ani, eba tsikairi uka eni udjo rende itrendwa mtswamba, exemple, amade shaula yatsindze mndru, hunu, dauvini, hunu région hunu hatru Ndzauze. Eba mndru djola, yani, eze peine zitsidorengwa hata hali, yani, c'est-à-dire zitsidwenda zelaziwa hata hali. Ani she ze dossier, zipve ze dossier, waba e udjona kaula hukumlwa heli ya lazimu. Yapvo direct mi ntsina usubuti nifanye. Sha leo djana mtsoisha mndru, ari hakauya mndru, hamba ari ngodo ari ngubalo mbuda baseball, ari yende ya mreme, ba ye fungwa. Doro ngwata djoka upartise connexion. Mwanama Medi, ndo sheleza ukaya pvanu, ide namna mi uzamba na hadi mwanama Malide, na pvo narde na ujimlisa ukaya, pvanu e tafauti hatru, unanya sore mao, uyondo ko sisi ngari proposeo, wo ngwade yao. Na ngarishukuru kwa mana Wakomori warele wao. Doko sisi ngari proposeo, wo ngwade yao mwanama Malide. Ngaritoka ni madeba pvanu ya fikira, wo ngwadjo udeya, wandze mafisi, wandze wale intimide. Temba pviyo mwanama Malide, ngaramini ukaya, ngamrine djeze, nde ntsi hatru, mipango ngedjo kaya, ngaziondelea, sha kena ubaduli hakupuru, hau hamalapizo, hau wandru wahe mbari, pvanu sona damu, wandru wahe wambe ndrabo, ucha juzi nga wamagaya, raisi sola ngela putali sainu, nola ngari mwamvyo ngudjo zahe, ngono, eminyanya iyo, kena ubaduli ya siku za kukufa Komori, na minga mparo, mipango djo baki, riredje harimwe mipango, awakoza, wadjokoza, wadjodjiviwa, wadjodjiviwa, sha karina udja ukantsi pvanu, ngasina rangu razalwa hata leo rudjuwa, uraone namna entsi inu yarumwa, halafu rikubali risindihwa, ni wandru kuwa rudjuwa ukaya, kwasina hamu ne ntsi inu mwanama Malide, ngaridjo onana tsena katwa saya tsena. Wassalamu alaikum.